Puji Tuhan. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengucapkan selamat datang dalam lomba vokal grup dalam rangka hari ulang tahun PMTI ke-18 dan dirangkaikan dengan perayaan Paskah dan juga Hari Kartini. Ya, untuk mengawali kegiatan kita pada sore hari ini, terlebih dahulu kita akan dipimpin doa oleh Bapak Pendeta David Tiranda, Pendeta Jemaat Rantepao. Disilahkan dengan kasih. Ya, baiklah, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, mengawali kegiatan kita pada sore hari ini dalam rangka lomba vokal grup yang akan kita nikmati bersama melalui suara-suara yang indah yang Tuhan boleh anugerahkan bagi semua peserta yang akan tampil pada sore sampai malam hari ini. Mari kita memohon pimpinan dan pertolongan Tuhan, biarlah semuanya boleh berjalan dengan baik. Mari kita satu dalam doa. Kita berdoa. Sebab kami terus memuji dan mengagungkan Engkau, karena kami sungguh yakin dan percaya bahwa Engkau Allah kami, Allah yang sungguh mengasihi kami, Allah yang selalu setia menopang dan menuntun kehidupan kami, Allah yang telah menyatakan keselamatan dalam Tuhan kami, Yesus Kristus. Beberapa hari yang lalu kami boleh merayakan, menghayati pengorbanan Yesus sampai kebangkitan-Nya. Luar biasa kasih-Mu, ya Tuhan, bagi kami, bagi dunia. Keselamatan Engkau sudah anugerahkan bagi kami. Sehingga sungguh, ya Tuhan, layak kami untuk terus memuji, memuliakan Engkau. Dalam rangka hari ulang tahun PMTI yang ke-18, dalam rangka Hari Kartini yang boleh kami peringati hari ini, dan juga dalam rangka Paskah bersama dengan segenap pengurus dan anggota PMTI dari berbagai tempat, kami boleh melaksanakan berbagai kegiatan beberapa hari di tempat ini, ya Tuhan. Sampai pada sore hari ini, bersama-sama kami akan bersama menikmati suara-suara yang indah yang Tuhan boleh anugerahkan bagi semua peserta yang mengikuti lomba vokal grup pada sore hari ini. Tuhan berkati kami semua, berkati para peserta yang akan bersama-sama menampilkan puji-pujian yang terbaik untuk kemuliaan bagi nama-Mu. Berikan kekuatan, kesehatan bagi mereka, Tuhan. Berkati Dewan Juri, berkati segenap panitia, bahkan kami semua sebagai penikmat dan penonton yang akan boleh bersama-sama menikmati persembahan pujian ini, baik yang sempat hadir di tempat ini, ya Tuhan, yang boleh mengikuti secara live streaming. Kami sungguh-sungguh, ya Tuhan, boleh bersama-sama dihiburkan, boleh bersama-sama diajak untuk terus memuji dan memuji Engkau dalam setiap waktu yang Tuhan boleh anugerahkan bagi kami. Terpujilah nama-Mu, ya Tuhan, Engkau memberkati kami, memberikan cuaca yang baik bagi kami semua. Biarlah semua rangkaian kegiatan yang masih akan dilaksanakan di tempat ini sampai selesainya boleh berjalan dengan baik, semua karena perkenan-Mu, ya Tuhan. Juga semua peralatan yang akan dipergunakan, Tuhan memberkatinya. Biarlah kiranya, Tuhan, boleh jauh dari berbagai gangguan-gangguan yang bisa menghalangi jalannya perlombaan pada sore hari ini. Ini doa kami, ini syukur kami kepada-Mu, Tuhan, terpujilah nama-Mu. Di dalam nama Tuhan kami, Yesus Juru Selamat kami, kami berdoa, kami bersyukur kepada-Mu. Haleluya. Amin. Iya, karena berhubung hari ini adalah Hari Kartini. Iya, tanggal 21 April ya. 21 April. Saat ini sedang bersiap-siap Kartini-Kartini kita yang akan menampilkan penampilan apiknya malam ini menggunakan musik angklung. Angklung dari grup Angklung Airen Toraja. Iya, untuk kita ketahui bersama bahwa grup Airen Angklung ini berasal dari denominasi gereja. Jadi bukan cuma dari gereja Toraja, tapi ada dari Katolik, Katolik, ya. Ada dari Kibait, ya. Mereka tergabung dalam satu grup, namanya Angklung Airen Toraja. Ya. Ya, jadi mereka akan menampilkan tiga buah lagu persembahan dari grup ini. Ada lagu Toraja, Sarira Parerung, ada lagu Marendeng Marampa, dan ada Ibu Kita Kartini. Iya, sebagai bukti bahwa mereka membuktikan diri mereka hari ini memperingati Hari Kartini. Ya, betul sekali. Ya, jadi nanti kita berharap ya, di lagu terakhir Ibu Kita Kartini ini semua yang hadir di sini boleh ikut menyanyi. Boleh ikut menyanyi, ya. Betul sekali. Iya, Bapak Ibu, mari kita saksikan penampilan dari Angklung Airen Toraja. Iya, kita boleh sama-sama nyanyi ya. Saya undang kita semua untuk berdiri untuk memperingati yang tepat pada hari ini, tanggal 21 April, kita peringati sebagai Hari Kartini. Iya. Kita nyanyi sama-sama. Da Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Hai ibu kita Kartini, putri yang mulia. Sungguh besar cita-cita bagi Indonesia. Ibu kita Kartini. Untuk merdeka. Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia. Sungguh besar cita-cita bagi Indonesia. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. besar cita-citanya bagi Indonesia. Silakan duduk, Bapak Ibu. Ya, kita beri aplaus untuk Angklung Airin Toraja. Sekali lagi berikan aplaus yang meriah. Baik, terima kasih. Luar biasa penampilannya. Kartini, Kartini Toraja. Ya, mereka bukan, suara mereka juga bagus dari saya ya. Iya. Iya, suara mereka lebih bagus. Dan mereka tidak cuma lincah dalam memainkan angklung, tapi ternyata suaranya juga, wah, luar biasa. Ya, sekali lagi kita berikan tepuk tangan. Angklung Airin Toraja. Kak Adi ini gimana? Ya. Ya, jadi perlu kita ketahui bersama bahwa kegiatan kita ini tidak hanya lomba vokal grup, tetapi ada berbagai rangkaian kegiatan seperti pawai pakaian adat yang sudah dilaksanakan waktu pembukaan. Ya, pembukaan. Kemudian ada juga pameran UMKM yang akan berlangsung mulai dari tanggal 17 sampai 23 April 2022. Dan juga ada sosialisasi kekerasan seksual yang tadi sudah, kemarin ya? Iya, kemarin. Iya, kemarin dilaksanakan. Kemudian ada juga penanaman pohon dan lomba fashion show yang sudah dilaksanakan kemarin dan juga hari ini yang diikuti oleh kecamatan-kecamatan se-Kabupaten Toraja Utara dan juga desainer-desainer handal Toraja. Iya, untuk kita ketahui bersama bahwa kegiatan PMTI untuk tahun ini dilaksanakan di Toraja, khususnya di Toraja Utara. Dan mungkin di antara kita yang hadir pada sore hari ini menjelang malam, kepengurusan PMTI 2021 sampai 2026, mungkin ada di antara kita yang belum mengenal pengurus. Pengurus. Ya, paling tidak pengurus intinya. Ya. Iya, jadi HUT PMTI ke-18 dilaksanakan di Toraja Utara. Dan saya akan memperkenalkan pengurus PMTI masa bakti 2021-2026, Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Yulius Selvanus Lumba selaku Ketua Umum ya. Ya. Kemudian Bapak Dating Palembangan selaku Sekretaris Jenderal. Kemudian ada Bapak David Pajuang selaku Ketua Harian, dan ada Payung. Payung. Iya. Bapak David Payung. Baik, ya, mohon maaf. Mohon maaf. Dan juga kegiatan ini berlangsung dan terlaksana berkat kerja sama beberapa pihak. Dan sebagai ketua panitia ada Ibu Merda Mangajun. Mangajun. Ya. Ya, hadir di tempat pada saat ini ya. Baik. Ya, kami mengucapkan selamat datang untuk pengurus-pengurus PMTI dari, ada dari Iya, ada dari Pulau Jawa. Ya, dari Palu juga ada. Iya. Mana ada yang dari Palu? Pengurus PMTI dari Palu? Oke, ada tepuk tangannya ya. Ya. Dari Makassar ada. Papua. Iya. Ya, jadi untuk kegiatan kita hari ini, yaitu mengenai lomba vokal grup, ini akan diikuti oleh 21 peserta. Ya, jadi hari ini akan tampil 11 peserta, dan besok akan tampil 10 peserta. Jadi, hasil lomba akan diumumkan besok. Besok, ya. Ya, baik. Sudah siap untuk menyaksikan lomba vokal grup hari ini? Kurang semangat, boleh dicek semangatnya, sudah siap? Oke, pesertanya sudah siap? Ya, baik. Ya, jadi untuk hari ini ada 11 peserta yang ikut dalam lomba vokal grup. Ada dari vokal grup VMC. Kemudian ada vokal grup Jemaat Tekasimpo. Vokal grup Tongkonan Pongki. Ada vokal grup Genesis. Vokal grup IKT Papua Barat. Dan ada Barana Voice. Vokal grup Lentera. Dan juga ada vokal grup PPGT Jemaat Rantepao. Vokal grup The Counter Pop. Dan ada vokal grup Maranatha Voice. Dan juga ada vokal grup Oni Oni. Jadi, 12 ya, 12, 11, 11. 11, ya. 11 peserta untuk malam ini akan tampil dalam hari pertama. Ya. Ya, jadi besok masih ada 11 peserta. 10. 10 ya? 10, Kak. 10 kan 21. Ya. Oh, iya. Ya, jadi ada beberapa hal yang harus kita ketahui bersama sehubungan dengan lomba yang akan dilaksanakan hari ini, yaitu ketika peserta sudah kami panggilkan dan bersiap-siap untuk naik ke atas panggung, diharapkan untuk tidak membuat keributan apa pun, terutama ketika peserta sedang bernyanyi. Kemudian, informasi dari panitia bahwa sound system sudah di-lock oleh panitia selama lomba berlangsung. Jadi tidak akan diutak-atik lagi oleh panitia, kecuali ada insiden mati lampu. Kemudian untuk peserta lomba ada dua lokasi persiapan. Persiapan satu di Gedung Pelayanan Jemaat Rantepao, kemudian persiapan kedua di dalam Gedung Gereja Jemaat Rantepao. Baik. Kita akan memperkenalkan dewan juri kita pada malam hari ini. Yang pertama, Bapak Yafet Palebangan. Kayaknya harus dipanggil bertiga langsung sepertinya. Oh, iya. Ini malu-malu kalau sendiri. Yang kedua, Ibu Junita Eunike Lebang. Juri kita yang kedua. Dan juri kita yang ketiga adalah Ibu Ida Ibrahim. Boleh kita berikan aplaus yang meriah untuk ketiga dewan juri kita. Ya, ketiga dewan juri kita kami persilahkan untuk menempati tempat yang telah disediakan di depan. Ya, ketiga dewan juri kita pada malam hari ini adalah musisi, ketiganya adalah musisi, pelaku musik di Toraja Utara maupun di Sulawesi Selatan. Dan sekarang mereka tergabung dalam LPPD Provinsi Sulawesi Selatan, khususnya LPPD Toraja dan Toraja Utara. Jadi ketiga dewan juri ini adalah pelatih paduan suara remaja dan juga paduan suara wanita tingkat nasional untuk mewakili Sulawesi Selatan ke Yogyakarta. Wah, luar biasa. Bulan Juli. Boleh kita berikan sekali lagi aplaus untuk ketiga dewan juri kita malam ini. Baik, silakan dewan juri untuk menempati tempat yang sudah disediakan. Baik, kami Ya, silakan bersiap-siap peserta dengan nomor undian 1. Peserta dengan nomor undian 1 akan membawakan lagu wajib dengan judul Penaa Mala'bi', ciptaan Yafet Palebangan, dengan nada dasar A sama dengan do. Dan lagu pilihan Hanya Dia, ciptaan Ari Sakura, dengan nada dasar D sama dengan do. Dewan juri dan hadirin yang kami hormati, inilah penampilan peserta dengan peserta pertama. Kita beri aplaus untuk peserta pertama. Ya, akan membawakan dua buah lagu. Ya. Hadirin sekalian, dewan juri yang terhormat, kita saksikan bersama peserta dengan nomor undian 1. Nasundunni tu Beritakanlah akan kebesaran-Nya, Juru Selamat kita, Penebus segala dosa-dosa. Hanyalah Dia, hanyalah Dia yang kuasa, yang maha kuasa, di dunia dan di surga, di surga selamanya. Pujilah Dia yang mulia, Juru Selamat manusia. Sembah dan sujud kupanjatkan hanyalah kepada-Nya. Sehangat matahari menyinari bumi. Tiada melebihi kasih yang abadi. Hujan badai, gunung lautan, seakan menjadi saksi. Hanya Dia lentera jiwa dalam duka dan dalam bahagia. Muliakanlah akan kebesaran-Nya, Juru Selamat kita, Penebus segala dosa-dosa. Hanyalah Dia, hanyalah yang kuasa, yang maha kuasa, di dunia dan di surga, di surga selamanya. Iya, kita beri aplaus untuk penampilan peserta undian pertama. Ya, sekali lagi kita beri aplaus untuk penampilan peserta pertama. Dan silakan bersiap-siap untuk peserta dengan nomor undian 2. Iya, Dewan Juri dan Bapak Ibu penonton yang kami hormati, kami panggil penampilan peserta dengan nomor undian 2. Ya, tidak apa-apa. Jadi sementara bersiap-siap boleh diberikan semangat. Ya, tapi ketika mereka sudah bernyanyi di atas panggung, kita tenang sampai selesai menyanyikan dua buah lagu. Iya, peserta dengan nomor undian 2 akan membawakan lagu wajib Penaa Mala'bi, ciptaan Yafet Palibangan dengan nada dasar A sama dengan Do. Dan lagu pilihan dengan judul Jadikan. kasalanna torro tolino. Ia manna misa-misa tu umpasambing tu a'gan katangpalambiranna torro tolino. Kale masero sitombang rara, mabanda umpassampeakan. Tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'pa'dikongan. Belanna dosa torro tolino. Apamora tu sipato la tapabalaranni, tang dikulle sia tang dibela. Apa Puang sumpu mamase, sundun tongan pa'kaboro'na. Tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'pa'dikongan. Belanna dosa torro tolino. Belanna dosa torro tolino. Bila Kau tak sertaku, besertaku, ku tak mau, ku tak mau berjalan tanpa-Mu, ya Tuhanku. Pimpin langkahku, ya Tuhan, ya Tuhanku, setiap waktu, setiap waktu. Berjalanlah denganku. Jadikan ku berkat-Mu, Tuhan, jadi terang bagi sesama. Kami yang telah diselamatkan. bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang hidup bercahaya di depan semua orang, bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang hidup bercahaya di depan semua orang, agar mereka lihat dan memuliakan Allah Bapa di surga. Jadikan ku berkat-Mu, Tuhan, jadi terang bagi sesama. Kami yang telah diselamatkan, jadi terang Tuhan, bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang hidup bercahaya di depan semua orang, bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang hidup bercahaya di depan semua orang, agar mereka lihat dan memuliakan Allah Bapa di surga. Bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang hidup bercahaya di depan semua orang, bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang hidup bercahaya di depan semua orang, agar mereka lihat dan memuliakan Allah Bapa di surga. Allah Bapa di surga. Allah Bapa di surga. Jadi terang. Ya, sekali lagi mari kita berikan aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 2. Selanjutnya bersiap-siap peserta dengan nomor undian 3. Iya, selain Bapak Ibu yang menonton di tempat ini, kita juga bisa menyaksikan lewat Soli Deo Rantepao Channel di channel YouTube, ya. Iya, betul. Yang ada di rumah, yang tidak sempat hadir di tempat ini, boleh menyaksikan lewat Soli Deo Rantepao Channel. Kami panggil peserta dengan nomor undian 3. Ya, peserta dengan nomor undian ketiga akan membawakan lagu wajib dengan judul Penaa Mala'bi', ciptaan Yafet Palebangan, dengan nada dasar A sama dengan Do. Dan lagu pilihan, Sebab Dia Hidup, aransemen Evans Hieronymus Rusung dengan nada dasar G sama dengan Do. Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasih-Nya. Ia bersorak-sorak karena engkau dengan sorak-sorai. Sefanya 3 ayat 17. Bapak Ibu yang kami hormati dan dewan juri yang kami kasihi, mari kita menyaksikan penampilan peserta dengan nomor undian 3. Kosong. Ya, sekali lagi berikan aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 3. Bersiap-siap peserta dengan nomor undian 4. Baik, kami panggilkan peserta dengan nomor undian 4. Iya, sepertinya nomor undian 4 banyak pendukungnya ya. Peserta dengan nomor undian 4 akan membawakan dua buah lagu. Lagu yang pertama, Penaa Mala'bi dengan nada dasar A sama dengan do, ciptaan Yafet Palimbangan. Dan lagu pilihan Tutur Kata ciptaan Yoel Matasak dengan nada dasar E sama dengan do. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku, dan aku mau menceritakan segala perbuatan-Nya yang ajaib. Dewan juri yang terhormat, hadirin sekalian, kita saksikan bersama peserta dengan nomor undian 4. Terima salam dari kami. Iamanna misa-misa, tu umpassaning tu a'gan, katangkalambiranna torro tolino. Kale masero sitombang rara, mabanda umpassan pea'ta. Tae' padanna Penaa Mala'bi, nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lan kamatean ma'parri'tongan. Belanna dosa torro tolino. Apa mora tu sipato, la kapabalaranni, tang dikulle sia tang dibela. Apa Puang sumpu mamase, Sundun tongan pa'kaboro'Na. Tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'Na. Moi naolai tu lan kamatean ma'parri'tongan. Belanna dosa torro tolino. Belanna dosa torro tolino. Pengharapan untuk selamanya. dan kurenungkan setia waktu, sebab Kau milikku. Untuk selamanya, sampai selamanya, perkataanmu bertumbuh di hatiku. Siang dan malam selalu kurenungkan janji-Mu yang indah. Ku berjalan di dalam. Untuk selamanya kasih setia Tuhan di dalam hidupku. Barak. Iya, mana pendukungnya nomor undian 4? Luar biasa. Iya, demikian penampilan peserta dengan nomor undian 4. Iya, disampaikan kepada semua kendaraan yang sementara parkir di halaman BPS untuk segera dipindahkan atau diarahkan keluar karena akan ada pemasangan tenda. Bapak Ibu yang memarkir kendaraan di halaman BPS, dengan mohon supaya diarahkan keluar karena akan ada pemasangan tenda. Berikut kami sampaikan kepada Ibu Ani Lete untuk segera ke samping kanan panggung untuk mengambil spanduk kegiatan besok. Ya, kemudian ada informasi untuk yang merasa kehilangan kunci, ini Hilux 7202. Pemilik kendaraan Hilux 7202, kuncinya ada di kami ya. Yang merasa kehilangan silakan menghubungi kami di atas panggung. Terima kasih. Selanjutnya silakan bersiap-siap peserta dengan nomor undian 5. Peserta dengan nomor undian 5 akan membawakan lagu wajib dengan judul Penaa Mala'bi, ciptaan Yafet Palebangan, dengan nada dasar A sama dengan Do. Dan lagu pilihan, Doa Getsemani, ciptaan Herman Simaila, dengan nada dasar D sama dengan Do. Kepada-Nya aku telah berseru dengan mulutku, kini dengan lidahku aku menyanyikan pujian. Dewan juri dan penonton yang kami hormati, inilah penampilan peserta dengan nomor undian 5. Imanku teguh seturut kehendak-Mu. Namun semuanya itu sama, jangan kehendak-Ku yang jadi. Semuanya kuserahkan pada-Mu. Biarlah kehendak-Mu yang jadi. Oh, taman yang indah, penuh cerita, kisah yang indah. Doa penuh cinta, Getsemani saksinya. Doa Getsemani. Takut pun mencekam, tubuh pun gemetar, seakan tak bertahan. Siksa dalam duka, namun terang surgawi memberi kekuatan di dalam pergumulan. Aku bagaikan darah turun menetes bumi, duka pun mencekam. Dalam duka, namun demi cinta rela menderita, terungkap dalam doa. Biarlah seandainya mungkin cawan ini lalu daripadaku. Biarlah, kalaupun tak mungkin, akan ku teguh seturut kehendak-Mu. Namun semuanya itu sama, jangan kehendakku yang jadi. Semuanya kuserahkan pada-Mu. Biarlah kehendak-Mu yang jadi. Amin. Misa-misa umpasan mintu' a'gan, katang kalambiranna torro tolino. Kale masero sitombang rara, mabanda umpasan peaka. Tae' padanna penaa malambi', nasundunni tu parenta Ambe'ta. Oi naolai tu lalan kamatean ma'parri'toma. Belanna dosa torro tolino. Pamora tu sipato, la tapa'balaranni, tang dikulle sia tang dibela. Apa Puang sumpu mamase, sundun tongan pa'kaboro'Na. Tae' padanna penaa malambi', nasundunni tu parenta Ambe'ta. Oi naolai tu lalan kamatean ma'parri'toma. Belanna dosa torro tolino. Belanna dosa torro tolino. Ya, sekali lagi berikan aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 5. Bersiap-siap peserta dengan nomor undian 6. Iya, sekali lagi kami informasikan kepada Bapak Ibu pemilik kendaraan di parkir di halaman gedung BPS untuk segera dipindahkan karena ada pemasangan tenda untuk kegiatan besok. Terima kasih. Ya, sekali lagi kembali kami umumkan, pemilik kendaraan Hilux 7202, kuncinya ada di atas panggung. Kunci kendaraannya di atas panggung. Terima kasih. Peserta dengan nomor undian 6 akan membawakan lagu wajib Penaa Mala'bi ciptaan Yafet Palebangan dengan nada dasar A sama dengan Do. Dan lagu pilihan dengan judul Dia Bangkit ciptaan Ira Sirdi dengan nada dasar D sama dengan Do. Engkaulah persembunyian bagiku terhadap kesesakan, Engkau menjaga aku. Engkau mengelilingi aku sehingga aku luput dan bersorak. Dewan juri yang terhormat, hadirin sekalian, kita saksikan bersama penampilan peserta dengan nomor undian 6. 6. Kalambiranna torro tolino, kale masero sitombang rara, mabanda umpassan pea'ta, tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parrikongan. Belanna dosa torro tolino. Amora tu sipato, ma'pabalaranni, tang dikulle sia tang dibela. Apa Puang sungguh mamase, sundun tongan pa'kaboro'na, tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parrikongan. Belanna dosa torro tolino. Belanna dosa torro tolino. Dialah terang dan cahaya kehidupan. Dialah Tuhan segala makhluk semesta. Dialah Yesus Kristus, Tuhan Maha Mulia. Dia telah mati di salib, dikuburkan, lalu bangkit menang atas kuasa gelap. Dia bangkit dan dosa-dosa umat-Nya. Haleluya, pujilah Tuhan, agungkanlah nama-Nya. Haleluya, pujilah Tuhan, agungkanlah nama-Nya. Haleluya, pujilah Tuhan, agungkanlah nama-Nya. Haleluya, puji Tuhan di takhta kudus, maha tinggi. Segala kemuliaan bagi-Nya, kuasa di tangan-Nya. Pujilah Yesus Tuhan kita, Sang Penebus. Disabati, disalib, dikuburkan, lalu bangkit menang atas kuasa gelap. Dia bangkit dan menebus dosa-dosa umat-Nya. Haleluya, pujilah Tuhan, agungkanlah nama-Nya. Haleluya, pujilah Tuhan, agungkanlah nama-Nya. Haleluya, pujilah Tuhan, agungkanlah nama-Nya. Haleluya, puji Tuhan di takhta kudus maha tinggi. Segala kemuliaan bagi-Nya, kuasa di tangan-Nya. Pujilah Yesus Tuhan kita, Sang Penebus. Haleluya. Haleluya. Gloria. Ya, sekali lagi berikan aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 6. Silakan bersiap-siap peserta dengan nomor undian 7. Peserta dengan nomor undian 7 akan membawakan lagu wajib dengan judul Penaa Mala'bi, ciptaan Yafet Palebangan, dengan nada dasar A sama dengan do. Dan lagu pilihan, Dia Allahku, Ku Memuji-Nya, ciptaan Owa Hono Hadi dengan nada dasar D sama dengan do. Karena Aku menyelamatkan orang sengsara yang berteriak minta tolong, juga anak piatu yang tidak ada penolongnya. Aku mendapat ucapan berkat dari orang yang nyaris binasa, dan hati seorang janda Kubuat bersukaria. Dewan juri dan penonton yang kami hormati, mari kita menyaksikan penampilan peserta dengan nomor undian 7. Iya, ada permintaan dari ketiga dewan juri. Untuk lagu kedua, ini akan diskors sementara sampai hujannya sedikit reda. Jadi, kita jeda sebentar karena hujan ini sepertinya sedikit mengganggu. Jadi, nanti akan dilanjutkan kembali dengan lagu kedua. Baik, terima kasih. Dewan juri yang terhormat, hadirin sekalian, kita saksikan bersama peserta dengan nomor undian 7. Misa-misa, tu umpassan mintu' a'gan, katampalambiranna torro tolino. Kale masero sitombang dara. Mabanda umpassan peata, tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parri' tongan. Belanna dosa torro tolino. Apa mora tu sipato' la tapabalaranni, tang dikulle sia tang dipela. Apa Puang suntu mamase. Sundun tongan pa'kaboro'na, tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parri' tongan. Belanna dosa torro tolino. Belanna dosa torro tolino. Keselamatanku. Keselamatanku. Sekali lagi aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 7. Bersiap-siap peserta dengan nomor undian 8. Kami panggilkan peserta dengan nomor undian 8. Peserta dengan nomor undian 8 akan membawakan lagu wajib dengan judul Penaa Mala'bi, ciptaan Yafet Palebangan dengan nada dasar A sama dengan Do. Dan lagu pilihan, Jadikan Aku Berkat-Mu, aransemen Aman Ali Surahman dengan nada dasar A sama dengan Do. Dewan juri dan penonton yang kami kasihi, kita saksikan penampilan peserta dengan nomor undian 8. 8. Ia manna misa-misa, tu umpasangin tu aga, katampalambiranna torro tolino. Kale masero sitombang rara, mabanda umpasante ata. Tae' padanna Penaa Mala'bi, nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parri tongan. to, la tappa balaranni, tang dikulle sia tang dipela. Apa Puang sungku mamase, sundun tongan pa'kaboro'Na. Tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'Na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parri tongan. Belanna dosa torro tolino. Belanna dosa torro tolino. Bila Kau tak sertaku, ku tak mau berjalan tanpa-Mu, ya Tuhanku. Pimpin langkahku, ya Tuhan, setiap waktu. Ku rindu berjalanlah denganku. Jadikan ku berkat-Mu, Tuhan, jadi terang bagi sesama. Kami yang telah diselamatkan, jadi terang, Tuhan. Jadi berkat, jadi terang, jadi berkat, jadi terang. Jadikan berkat-Mu, Tuhan, jadi terang bagi sesama. Kami yang telah diselamatkan, jadi terang, Tuhan, bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang hidup di depan semua orang, bagaikan pelita yang menyala di tengah kegelapan, yang Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepada-Ku, maka Aku akan mendengarkan kamu. Sekali lagi berikan aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 8. 8. Ya, kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu yang tetap setia di tempat ini, di pelataran gedung Gereja Jemaat Rantepao, dan juga kepada pemirsa Solideo Rantepao Channel yang menyaksikan kegiatan kita malam ini melalui YouTube channel Solideo Rantepao Channel. Kami mengucapkan selamat malam, dan untuk kita yang berada di lokasi dimohon untuk tetap menjaga ketenangan kita satu dengan yang lain agar tidak mengganggu konsentrasi dari peserta dan juga dewan juri. Terima kasih. Baik, kita lanjutkan. Bersiap-siap peserta dengan nomor undian 9. Baik, kami panggil peserta dengan nomor undian 9. Peserta dengan nomor undian 9 akan membawakan lagu wajib dengan judul Penaa Mala'bi, ciptaan Yafet Palebangan dengan nada dasar A sama dengan Do. Dan lagu pilihan dengan judul Via Dolorosa, ciptaan Niles Borop dan Bilis Pragu dengan nada dasar As sama dengan Do. Dewan juri dan Bapak Ibu penonton yang kami kasihi, inilah penampilan peserta dengan nomor undian 9. Iamanna misa-misa tu umpassan mintu' a'gan, katampalambiranna torro tolino. Kale masero sitombang rara, mabanda umpassan pea'ta, tae' padanna Penaa Mala'bi, nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parritongan, belanna dosa torro tolino. Apamora tu sipato, la tapabalaranni, tang dikulle sia tang dibela. Apa Puang sumpu mamase, sundun tongan pa'kaboro'na, tae' padanna Penaa Mala'bi, nasundunni tu parenta Ambe'na. torro tolino. Belanna dosa torro tolino. Orang berdesak ingin melihat terhukum ke Kalvari. Tubuhnya Ditanggungnya ejekan dari semua orang yang membencinya. Sepanjang Via Dolorosa, jalan penderitaan, bagai domba datang Mesias Raja, menanggung sengsara sebab cintanya buat aku dan kau. Sepanjang Via Dolorosa menuju ke Kalvari untuk menebus dosa manusia, darahnya tercurah di Yerusalem. Sepanjang Via Dolorosa, jalan penderitaan, bagai domba datang Mesias Raja, Sepanjang Via Dolorosa, jalan penderitaan, bagai domba datang Mesias Raja, menanggung sengsara sebab cintanya buat aku dan kau. Sepanjang Via Dolorosa menuju ke Kalvari, ke Kalvari, ke Kalvari. Mulutku penuh dengan puji-pujian kepada-Mu dan dengan penghormatan kepada-Mu sepanjang hari. Demikian penampilan peserta dengan nomor undian 9. 9. Sekali lagi aplaus untuk peserta dengan nomor undian 9. Bersiap-siap peserta dengan nomor undian 10. Kami panggilkan peserta dengan nomor undian 10. Peserta dengan nomor undian 10 akan menyanyikan lagu wajib Penaa Mala'bi' ciptaan Yafet Palembangan dengan nada dasar A sama dengan do. Dan lagu pilihan dengan judul Pujaan Hatiku, ciptaan Yudi Hastono dengan nada dasar A sama dengan Do. Hadirin sekalian dan dewan juri yang terhormat, kita saksikan bersama peserta dengan nomor undian 10. 10. Misa-misa tu umpassan mintu' a'gan, katangpalangngiranna torro tolino. Kale masero sitombang rara, mabanda' umpassan pea'ta. Tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parri' tongan, belanna dosa torro tolino. Apamora tu sipato la tapabalaranni, tang dikulle sia tang dibela. Apa Puang sumpu mamase, sundun tongan pa'kaboro'na. Tae' padanna Penaa Mala'bi', nasundunni tu parenta Ambe'na. Moi naolai tu lalan kamatean ma'parri' tongan, belanna dosa torro tolino. Belanna dosa torro tolino. mampu untuk melukiskan besarnya kasih-Mu. Yesus, Kau mengangkatku, mengangkatku saat ku jatuh. Kau yang telah menjamah, menyelamatkan hati dan jiwaku. Tak dapat kuragukan kasih setia-Mu. Ku kan selalu ada untuk-Mu. Hanya Engkau pujaan hatiku. Ku kan selalu mengikuti-Mu dan menyembah-Mu, terus memuji-Mu. Kau pujaan hatiku. Tak akan ku mampu melukiskan besarnya kasih-Mu. Yesus, Kau mengangkatku saat ku jatuh. Kau yang menjamah, menyelamatkan hati dan jiwaku. Tak dapat kuragukan kasih setia-Mu. Ku kan selalu ada untuk-Mu. Ku kan selalu ada untuk-Mu. Hanya Engkau pujaan hati. Hanya Engkaulah pujaan hati. Ku kan selalu mengikuti-Mu. Ku kan selalu mengikuti-Mu. Dan menyembah-Mu. Dan menyembah-Mu. Terus memuji-Mu. Kau pujaan hatiku. Ku kan selalu ada untuk-Mu. Hanya pujaan hatiku. Ku kan selalu mengikuti dan menyembah-Mu, terus memuji-Mu. Kau pujaan hatiku. Demikianlah aku memandang kepada-Mu di tempat kudus, sambil melihat kekuatan-Mu dan kemuliaan-Mu. Sebab kasih setia-Mu lebih baik daripada hidup, bibirku akan memegahkan Engkau. Sekali lagi, boleh aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 10. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor undian terakhir, nomor undian 11. Peserta dengan nomor undian 11 akan membawakan lagu wajib dengan judul Penaa Mala'bi', ciptaan Yafet Palebangan, dengan nada dasar A sama dengan do. Dan lagu pilihan, Ku Mau Jadi Seperti Yesus, aransemen Aman Ali Surahman dengan nada dasar G sama dengan do. Hadirin sekalian, dewan juri yang terhormat. Kita saksikan bersama penampilan peserta dengan nomor undian 11. Sebab itu ku bersandar pada-Nya. Oh, ku mau jadi seperti Yesus. Dan ku mampu sebab pertolongan-Nya. Saat derita mendera, Dia doakan mereka yang menista-Nya. Ku mau jadi seperti Dia tiap hari, di mana saja. Ku mau jadi seperti Yesus. Sebab itu ku bersandar pada-Nya. Oh, ku mau jadi seperti Yesus. Dan ku mampu sebab pertolongan-Nya. Oh, ku mau jadi seperti Yesus. Dan ku mampu sebab pertolongan-Nya. Ku mau jadi seperti Dia di mana saja. Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku. Kepada-Nya hatiku percaya, aku tertolong sebab Ia beria-ria hatiku, dan dengan nyanyianku aku bersyukur kepada-Nya. Sekali lagi kita beri aplaus untuk peserta dengan nomor undian 11. Atau peserta terakhir untuk malam hari ini. Malam hari ini. Iya, sekali lagi terima kasih untuk penampilan peserta dengan nomor undian 11. Sekaligus menutup penampilan dari seluruh peserta yang tampil malam hari ini. Ya, boleh kita berikan sekali lagi aplaus untuk seluruh peserta yang sudah tampil, mulai dari peserta pertama hingga peserta yang ke-11. Besok akan ada 10 peserta yang akan tampil. Di antaranya ada Tongkonan Makassar, ada Mama Sakeren, ada Alegria, Arrang Voice, Doulos Voice, Mama Sakadance, vokal grup Kibait, Harmony Singers, Dao Sarira Voice, dan vokal grup Tondon. Ya, jadi ada 10 grup yang akan tampil besok. Dan besok kita akan mulai tepat pada pukul 15.00 atau jam 3. Karena setelah itu akan dilanjutkan dengan lomba fashion show final besok ya. Dan setelah itu akan dilanjutkan dengan KKR. Jadi untuk lomba vokal grup besok sekali lagi akan tepat dimulai pukul 15.00. Iya, kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu yang boleh hadir pada malam hari ini, yang dengan setia sampai detik ini untuk menyaksikan lomba vokal grup di malam pertama, dan juga kepada ketiga dewan juri yang juga tetap setia dan boleh bekerja keras malam ini untuk menilai jalannya lomba vokal grup untuk malam pertama. Ya, baik, demikianlah seluruh rangkaian lomba vokal grup dalam rangka hari ulang tahun PMTI ke-18 dirangkaikan dengan perayaan Paskah dan Hari Kartini untuk hari pertama. Saya Debbie Astuti pamit undur diri. Dan saya Adi Supriyanto. Sampai jumpa besok di jam 15.00 di tempat yang sama. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Iya, disampaikan kepada teman-teman atau tim yang akan tampil besok malam ini boleh pengenalan panggung. Ya, jadi untuk penampilan besok boleh tes panggung hari ini dan besok batasnya sampai jam 10. Ya, sekali lagi besok untuk pengenalan panggung batasnya sampai jam 10. Terima kasih. Iya, Bapak Ibu pemilik kendaraan Hilux dengan nomor polisi 7202. Iya, kunci kontaknya masih ada sama kami. Jadi, atau kami bawa saja. Terima kasih.